Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali ke channel kami di Kom22 ya teman-teman. Hari ini kita akan coba upgrade kecepatan laptop Asus ya. Ini sudah banyak stikernya. Sepertinya ini memang fansnya ya. Oke teman-teman, sebelum kita mulai mengerjakan jangan lupa subscribe, like, share, and comment ya. Hari ini kita kedatangan laptop dengan merek Asus dan serinya adalah A455L ya. Ini masih ada segelnya, belum pernah diganti. Jadi usernya ingin kecepatan laptopnya bertambah. Jadi kita sarankan langsung upgrade SSD saja ya. Nah, kebetulan SSD yang kita rekomkan adalah SSD merek Hertz ya, dengan kapasitas 128 ya. Selama kita menggunakan ini belum ada kendala, chips dari Hertz-nya masih aman dan masih bertahan ya teman-teman. Bisa cek di online harganya. Kemudian yang kita butuhkan lagi adalah KD yang untuk laptop slim ya, itu ada ukuran 9,5 mm. Oke, dan kita butuhkan adalah obeng sama pembuka laptop. Nah, mari kita kerjakan. Sketching bagian atas, lihat. Oh iya, bisa kita lihat teman-teman. Oh, pemakaiannya dengan menggunakan lem tembak ya. Nah, alangkah lebih baiknya kalau kita menggunakan solder dan mengunci setiap lubang-lubang dari keyboard ini sehingga lebih tahan dan lebih aman ya. Tidak seperti ini tidak ada lemnya juga, jadi keyboardnya bisa longgar. Oke, kemudian ini kondisi laptopnya cukup bersih ya, walaupun masih ada debu kita bersihkan saja nanti. Jadi yang mau kita ganti adalah SSD, letaknya di tempat hard disk ya. Hard disk kita letakkan di CD-ROM. CD-ROM-nya kita cabut. Oke, nah ini kita lepas dulu harddisknya. Oke, mari kita buka SSD-nya ya. Seperti ini kondisinya. Oke, kita pasang kembali.
Kemudian harddisk tadi kita masukkan ke dalam caddy ini ya. Kita sesuaikan saja. Dan kemudian kita copot dari rumah CD-ROM-nya. Ini kita pasang. Oke. Dan ininya kita buka. Tekan saja, tekan keluar ya. Kita dorong. Wes. Ini tinggal kita pasangkan ke caddy tadi biar tetap cantik posisi casingnya. Sudah selesai kita pasang. Kemudian kita pasang kembali baterai. Dan kita kunci. Pekerjaan sudah selesai. Oke, bisa kita lihat terbaca ya SSD 128-nya. Oke, tinggal kita install ulang kembali. Oke, salam solver.